Объединиться вокруг идеи развития и укрепления республики, прийти к общему согласию и пониманию, призывают жители Ингушетии и выражают своё мнение по поводу общественно-политической обстановки в регионе. Со хьона с 2008 года хьона болх беш вац. Но цига денз хьа хьона укх мехка хьона вахаш ва, са дезал укх мехка бахаш ба, са вежарий, йижарий ба, са вежарий, йижарий малаш ба аьнначул тӀехьагӀа тахан хьона укх мехка баха бахаш, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш мел болаш бола нах хьона, са йижарий ба, са вежарий да, ба, тӀаккха юха укх мехка хьона тахан долаш долаш дола хьал. Сох хьокхалургдац аьлча бакъ дац, масса бусалба сагах мо хьона сох хьокхалу из. Тахан е вай мохк хьона хьахулаш йолаш йола ха вайна хьахинна ха дагайоахача, тахан е мохк лорабе безаш дар вай. Ши хӀама да укх дунен чу жизни хьона саго белгалдаккха дезаш. Фуд аьнначул тӀехьагӀа кӀайи Ӏаьржи яхаш ши хӀама да. КӀай хӀама саго баь дика болхи, саго леладаь хоза гӀулакхаши, цунна хьаде вӀаштӀехьадаьнна гӀулакхаши, деррига тӀалатташ болаш бола никъ ба, Ӏаьржа никъ уж зуламаш, зенаш да. Тахан из Ӏаьржа никъ е кӀай никъ шиъ вӀашагӀтохар нийса дац. Уж вӀашагӀтоха долаш долча хӀаман тӀехьа вац со. ФуннагӀа де тахан саго къахьегаш хьадаь долаш дола хӀамаш, е хӀамаш укхо хьадаьд аьле, уж хӀамаш дита деза, укх мехка дукха хӀамаш хьадаьд. Экономически хала ханаш хиннай ераш, хӀанз а ераш хала ханаш. Тхьовра вай мохк юххьанца хьона хьаболалуча хана а яр ераш хала, тӀаккха укх юкъе-юкъе хьона малагӀча субъекте Российской Федерации бӀаргадайна да из, чтобы строили столицу, прилегающие районы. ХӀаьта хьона государственный хила езаш мел йолаш йола структура хьае вӀаштӀехьадалар, учебный заведенеш хьакхоллар. ХӀаьта дукха возможносташ, старый наькъаш тоадаьд вай, новый дараш Ӏодахкад вай. Бераш тхьовра хьона, буквально хьона диъ-пхи шу хьалха мара кхы хургдац из хьона, шин сменах деша ухаш дар вай. Тахан уж бераш Ӏохац вай шин сменах деша. Из Даьла дикаца, из проблема вайна тӀера дӀаяьннай. ДӀа лакхе оползневой зоне хьона как раз са завод лаьттай цига чу хьона. Хала бахаш, миска болаш хьона, бахаш нах бар в черте оползневой зоны. Царна а хьона гӀишлонаш хьаяь, целый хьона городок хьаяьй дехьа оагӀорахьа хьона, 570 домов, укхаза хьона новый микрорайон хьаяьй, царна а хьона хӀанз хьаеш болх кехий сараш хьона, переселить де возможносташ уже я гӀишлонаш кийча йолаш, хьакийчъеш латташ я. ТӀаккха дукха хӀамаш да вай хьадаь. Вайна дицдала йиш йолаш дац, цхьаккха дича цхьаккха къаманна дицдаьннадац, из дицдала йиш яц, халча хана хьадаь хӀама лораде дезалга. Вайга е хӀама, е таханара достояние, е таханара возможность халча хана хьакхаьчай. ФуннагӀа де хьона, са дехар дар тахан дӀа митинге латтача, уж вай вежарий ба, вай йижарий ба, цу юкъе дукха хьона зӀамига болаш ба, хьаькъал дӀа ца кхоачараш ба, хӀаьта хьона кӀаьнкаш хургба цу юкъе хьона, къонабараш хургба, къаьнабараш ба. ЧӀоагӀа дехар дар са, Ӏаламат ала, уж зӀамига нах цу юкъера хьона лорабеш, царна хьаькъал дӀа а луш, шоашка хьона хьаькъал долаш, мудрость йолаш, леладе ма дезар мара лела ца деш, харцахьа долаш дола хӀамаш, тахан хьона законо вайна запрещать де долаш дола хӀамаш, цу митинге ца а леладеш, со а, кхыбараш а, цига чу вӀашагӀ тхо деталуш долаш дола нах хьона, оргкомитетага тхоай латташ мел йолаш йола вопросаш дӀа а енна, дӀа а баьнна чубахача. Из дехар дар са тахан сай мехкахошка де. ХӀана аьлча, цу митингех дукха нах вӀашагӀбетталуча метте, мненеш дукха хиннай цига чу массахана, цигара хьона пайда баьнна бац, единое мнение хьакъоастаде мегаргдац, тхьовра хьалха мегаргдац, е хӀанз а могаргдац вайна. ТӀаккха вай дар хьона цхьа иштта хьона вспыльчивый къам да, вайна юкъе хьона цабезам эттача хьона гаьна а баьбба, вайна юкъе барт хилар дезар сона, эггара чӀоагӀа барт хила беза бусалба наха юкъе. Дукха ма чу да вай, кӀезига ма дий вай, Ӏаламат ала. Оалача деша, хӀаьта хьона, цу паччахьо тахан хьога, тахан вайга яхаш хӀама дац. Хьал из пограничный вопрос ма йий из тахан латташ яр хьона. Цу вопросах лаьца хьона, со-м Ставрополе хиннав, хӀанз хьацӀавенав со, цӀавена хӀанз укхаза долаш долаш дола хӀама цига переживать деш хиннав со. ХӀанз цо ма чоах хьона, аз шоана хьона бух бӀаргабайтаргбац яхац. Аз шоана договораш бӀаргадайтаргда йоах, схемаш, чертёжаш бӀаргаяйтаргья йоах. Кхы дӀахо дӀа цига мел баь болаш бола никъ бӀаргабайтаргба йоах. Но 500 тысяч, 600 тысяч население массанега дӀахьокха вӀаштӀехьдаргда мичад из? Цудухьа йоах аз, цу оргкомитете дӀачубаха хьаькъал долаш бола нах вай шортта болаш ба, бусалба дешараш дийшараш ба, керста дешараш дийшараш ба, продвинутый йолаш, тахан прогрессивный йолаш молодёжь я. Деррига дӀадаьнначул тӀехьагӀа, наконец, тахан наха эгӀа-магӀа боахаш, хьаькъал долаш авторитетный къонахий ба. Уж нах дӀатӀабахийта. Царех тийша а тийша. Ца тешаш вай дохалургдац. Вайла тешаш хила деза вай. Цар цу чура бакъдар хьаарадахьаргда. Хьаараденачул тӀехьагӀа хьона цу паччахьо харцо ювцаргья аьнна ала возможность яц, хӀана аьлча, малагӀа паччахь ва из тахан хьона ший къаман дикадар де аьнна хьатӀавена саг хьона кхыдар де дӀавохаргвар. Бац иштта тайпа нах, особенно цун достиженеш йолаш вола саг, тем более, я не думаю. ТӀаккха юха а хьона, юха верз со, юха тӀа а вена хьона, йоах аз, алла а, балла а, цу мехках тахан латташ болаш болча, тахан латташ долаш долча хьалага Дала, Веза хинна волча Дала вайна юкъе барт тоаболба. Дала безам совбаккхалба вайна юкъе. ФуннагӀа де а, е воаш частный хинна обидаш йита-йита, тахан паччахьалкхен дезаш долаш дола хӀама хьалха даьккха, адамашта дезаш долаш дола хьалха даьккха, цу адамий барт хургболаш долаш дола хӀама де. Дала вӀаштӀехьадоаккхалда вай, дӀахо дӀадар, водар леладе Дала аьттув ма боаккхалба.